Den bo dia al final y na comienso cu ta beneficial pa bo salud tanto emocional, mental como fisico. Anto si kisas bo tin un schedule of un lifestyle cu no ta duna, wel, bo tin cu siña crea e momentonan ey. Pasobra si bo no ta crea e momentonan ey pa bo mes, pa bo recarga bo mes, anto pa bo ta cu bo mes, ora kico ta bay pasa ta cu despues bo no ta bay tin energia pa sigui haci e cosnan na e miho posibel manera cu bo por haci nan, pasobra bo no ta duna bo mes e chance di recarga. Bo no ta duna bo mes e chance di recarga bo mes emocional, mental of fisico. Fisico por ta forma cu bo drumi dia e just 2 ora of cu bo ta un massage. Dus depende kico bo necesidad personal ta. Pero al final di dia, whatever e necesidad ta, pa bo incorpora.